Видза оланныд, эфирын «Вочакыв уджтас». Талун миян студияын тіянлы тӧдса нин морт, кӧть и вывті на том, но уналы нин тӧдса. Родион Дёмин миян студияын. Бур лун, Родион. Ме думайта, кыдзи тэнӧ йӧзыслы мыччӧдлыны, да, кутшӧм качествоӧн, либӧ тэ волонтёр, либӧ активист кутшӧмкӧ, да. Ну, наверно, тайӧ ставыс. Ми кутам сёрнитны тэнад ӧнія удж йылысь, ӧнія проект йылысь, кодӧс ті вӧчанныд. А кытчӧ тэ пырӧдчан? Вот ӧні ме сӧмын на тӧдмалі, вӧлӧмкӧ, эм миян татшӧм организация, да, рочӧн кӧ шуны, Российский союз сельской молодёжи, да? Да. Нинӧм эг сорсьы, бур. И вот тэ сэтчӧ нин пырӧдчан. Да, ме сэтчӧ пырӧдча колян восянь нин, артмӧ эськӧ, ноябрь тӧлысянь, но ӧні таво миян уджыс зэв ёна мунӧ. Вот, «Молодёжь села»-ыс, тайӧ программаыс миян общественнӧй организация быттьӧ мунӧ, сійӧ федеральнӧй, а миян тані эм региональнӧй отделениеыс. Ме лоа заместитель председателя региональнӧй отделениеыслӧн. Вот, а ӧні медся ыджыд проектыс, коді миян мунӧ, сійӧ федеральнӧй программа «Кадры для села». И лӧсьӧдам проект, форум сельской молодёжи «Ёрт» шусьӧ. Вот та йылысь ми сёрнитыштам, да? Республиканскӧй форум «Ёрт». Да. Нимыс комиӧн, ме чайта, мый котыртысьясыс ӧні, гашкӧ, коми йӧз, абу? Коми йӧзыс эмӧсь жӧ миян организаторъяс лыдын, куимӧн кымын. Ага. Да, но сиктыс, дерт, сійӧ ёнджыкасӧ коми йӧз, да, и гашкӧ тайӧ лӧсялӧ. Да. Вот. Ну, ёрт, сійӧ гӧгӧрвоана, мый сійӧ отсасьысь морт. Да. Вот. И сідзкӧ ті отсаланныд кодлы? Ми ӧні отсалам сиктса том йӧзлы, медым найӧ вермисны асьнысӧ петкӧдлыны, думыштны кутшӧмкӧ выль проектъяс и водзӧ сӧвмӧдны сиктъяссӧ ассьыныслысь. Вот ӧні ми та йылысь сёрнитам и нӧшта на сы вӧсна, мый тайӧ лоӧ кор тіян, зэбин? Тайӧ миян лоӧ 24 ноябрясянь 26 ноябряӧдз. Куим лун. Да. Но заявкасӧ колӧ... А заявка ми примитам 1 ноябряӧдз сӧмын. А, вот-вот он дугдасны регыд, да? Да, регыд дугдам. И найӧ, кодъяс кӧсйӧны тані участвуйтны, найӧ долженӧсь удитны? Найӧ долженӧсь удитны сетны. Но тэ вай висьтав сідзкӧ налы, кодъяс кӧсйӧны. Да, миян даже девизыс эм: «Развивая сельскую молодёжь, развиваем сельские территории». Ага. То есть сиктса том йӧзкӧд ми тшӧтш и сиктъяссӧ паськӧдам. Аскиа лунсӧ. Да, вӧчам аскиа лун. Программаыс миян куим лун кежлӧ, куимнан луныс ставыс шусьӧ разнӧя. Медводдзаыс, «Стартуем смело», быттьӧ открытие, да, миян дорӧ тшӧтш локтӧ депутат Государственной Думы Юлия Оглоблина. Сійӧ уджалӧ заместителем председателя комитета Государственной Думы по аграрным вопросам. И сійӧ миян сідзжӧ лидер Российского союза сельской молодёжи. Вот. Мӧд луныс миян ёнджыкасӧ ас вылӧджык петкӧдлӧ, быттьӧ «Время наших действий» шусьӧ. Сэні ми ёнджыкасӧ кутам видзӧдлыны мотивация йылысь да кыдзи всё-таки, кутшӧм эмӧсь возможностьяс даже на селе. Вот. Эмӧсь сідзжӧ лоӧ тренингъяс проектирование кузя и генерация идей. Рытнас развлекательнӧй программаяс, дискотекаяс. Ну, сійӧ гӧгӧрвоана, том йӧз оз вермыны сӧмын уджавны. Да. Налӧн век на выныс тырмӧ, кыдз шуасны, да, да и неуна шойччыштны. Да, и бӧръя луныс шусьӧ «Мастерская развития сельских территорий». Тайӧ миян программа «Кадры для села»-ыслӧн ӧти направление сэтшӧм. Локтӧ федеральнӧй спикер тоже, Ксения Фёдорова, сійӧ миянлы кутас висьтавны, кыдзи вот мастерская вылас уджавны. Миян тайӧ программаыс тшӧтш лоӧ мӧд во, и колӧ думайтны, кыдзи ми кутам сійӧ реализуйтны тшӧтш ӧтлаын том йӧзкӧд. Сідзкӧ, тайӧ велӧдан форум, да? Да, тайӧ миян велӧдан форум, но развлекаловка кӧ-тӧг некыдз. А кодъяс вермасны участвуйтны? Вот ӧні вот миянӧс видзӧдӧны местаяс вылын том йӧз, кутшӧм арлыда йӧз? И кодъяс найӧ долженӧсь лоны? Основнӧй арлыдыс сійӧ 18-сянь 35-ӧдз, но в индивидуальном порядке ми тшӧтш видзӧдам и 14-сянь 18-ӧдз да 35-сянь 40-ӧдз. Том йӧз, любӧй морт вермас лоны, кодлӧн окота лоны кутшӧмкӧ. Оз ков лоны ни фермерӧн ли, абу обязательно. Сійӧ окота кӧ, фермер кӧ окота, вермас тшӧтш лоны. А сідзсӧ быттьӧ любӧй морт, коді эм желание. Интересыс кодлӧн эм, да. Ещӧ на, вот шуам, тайӧ вӧлі заявка сетӧны, колӧкӧ, да, кытчӧкӧ? Да, заявкасӧ сетӧны автоматизированная система вылын, «Молодёжь России» сійӧ шусьӧ. Вот, сэні интернетын ми гуглитам сійӧ, да? Да, «Молодёжь России», сідзи шусьӧ программаыс, сійӧ сайтыс. И сэтӧн петас по направлениям деятельности сійӧ, вӧчӧны асьныслы страничкасӧ, шуам, сэтӧн. И сійӧ страничка вылас бӧрйӧны направлениеяс, кутшӧм серти найӧ уджалӧны. Если сійӧ веськалӧ направлениеыс, то проектыс петӧ. В основном сійӧ петӧ ставныслы, потому что быттьӧ лӧсьӧдӧма сідзи, мый проектыс лоӧ тайӧ ставныслы. А локтасны кӧ 200 морт? Ми огӧ вермӧ 200 мортсӧ примитнысӧ, миянлӧн только квотаыс 100 морт вылӧ. А, и ті сэні ми кутам бӧрйысьны. Сідзкӧ бӧрйыны кутам. Да. Но сідзкӧ колӧ кутшӧмкӧ резюме мортыслы на, да, сэні? Анкета али мый сэні эм кутшӧмкӧ? Сэтӧн заполняйтӧны сійӧ в основном-со. Форма кутшӧмкӧ? Ну, форма, да, готовӧй форма. Мыйла найӧ кӧсйӧны лоны форум вылас тані. Кутшӧм сэтшӧм нуӧда, сідз шуам, сподвигнӧсьӧм. И основной вопрос сійӧ, регистрируйтчӧма абу программа «Кадры для села» вылӧ. А, ещӧ на сэтшӧм. Но бур. Но видзӧдлы. Но ме чайта, мый вообще интереснӧ, конечно, том мортлы ветлыны карӧ, тӧдмасьны выль йӧзкӧд, код тӧдас, гашкӧ на тайӧ кутшӧмкӧ выль связьяс, да, выль карьернӧй кутшӧмкӧ возможностьяс вермасны лоны. И, ну, вообще, мортыслы бара жӧ кутшӧмкӧ выль туйяс вермасны воссьыны, сідз-ӧ? Да, татӧн миян жӧ артмӧ, мый локтӧны и Москвасянь спикеръяс, ну, депутат Госдумы, вот, Ассоциация тренеров Российского союза молодёжи и тренер неформального образования Ксения Фёдорова. Найӧ зэв уна возможностьяс сетӧны. И кыдзи аслыс развивайтчынысӧ, и кыдзи республикаыслы. Ачыс форумыс лоӧ финно-угорскӧй этнопаркын быттьӧ. Вот, думайта, ставыс бура коляс. Сідзкӧ кутан вердны. Верданныд и усьтӧданныд, да? И вердам, и усьтӧдам, сійӧ ставыс лоӧ, да. Ага. Но, а деньгасӧ сетӧ коді? Аттьӧ зэв ыджыд деньгасьыс миян комитет по молодёжной политикелы, коді зэв ёна отсалас и сьӧмнас миянлы. Ми тайӧ программасӧ, проектсӧ, сідз шуам, форумсӧ лӧсьӧдам уже во чӧж нин накӧд ӧттшӧтш. Вот. И чайтам, да, Но став тіян уджыс тайӧ грантовӧй деньга вылӧ вӧчсьӧ? Да, артмӧ, мый тайӧ став уджыс миян грантовӧй деньга вылӧ. Вот, особенно тайӧ форумыс. Мый сяма, да, нӧшта кӧсъя юавны. Росмолодёжьясӧ оз пыр, да, «Молодёжь селаяс», вот. «Молодёжь селаяс», вот именно тайӧ ачыс программаяс «Молодёжь села», «Кадры для селаяс». Ага. Сійӧ вот пырӧ. Ага. Сэті сьӧмсӧ миянлы сетӧ Росмолодёжь. Ага. Медым ми став проектсӧ вот «Кадры для села» вылас став направление сертиыс вермим вӧчны. А сідзсӧ ми асьным торъя общественнӧй организация лыддьысям, Российский союз сельской молодёжи, на дорӧ огӧ ёна относитчӧй. Ага. То есть торъя эм татшӧм организация, «Молодёжь села», да? И эм татшӧм филиалъяс быттьӧ, да, регионъясын? Да, регионъясын эмӧсь региональнӧй отделениеяс, а став регионыслӧн аслас местнӧй отделениеяс, сійӧ районъясас уже базируйтчӧны. И мый, и вот йӧзыс ӧні думайтӧны, но бара на выль кутшӧмкӧ организация, пукалӧны портфельяс босьтӧмаӧсь кианыс, да, пукалӧны кутшӧмкӧ креслоясын, кутшӧмкӧ местаясын, а збыль вылас тіян кӧнкӧ эм этіяс? Збыль вылас миян сэтшӧмыс абу, ми петам уджавнысӧ именно кутшӧмкӧ площадкаяс вылӧ. Вермам петавны, основнӧй площадкаяс миян ӧні агропромышленность. То есть офисыс абу, ті, сідз? Офис миян абу, быттьӧ председательяскӧд, местнӧй отделениеяслӧн председательяскӧд ми ёнджыкасӧ онлайн только паныдасьлам. Вот. Вермам сідзи кытӧнкӧ кутшӧмкӧ кафеын пукавны, кутшӧмкӧ важнӧй вопросъяссӧ решитны, а сідзсӧ миян офис абу. Ну, том йӧзлы сійӧ на велалӧмаӧсь нин сідз. Кӧнкӧ мыйкӧ аддзысьлыны да бара разавны, да? Да. Но ёнджыкасӧ интернет пыр, да, ставыс? Да, ставыс интернет пыр, потому что ылі районъяскӧд ми огӧ вермӧй частӧ паныдасьлыны. А колӧ уджсӧ нуӧдны войкӧтарӧ. А кутшӧмджык уджыс тіян? Миян направлениеясыс ставыс пырӧ: и культура, и спорт, и развитие сельских территорий ачыс, быттьӧ и патриотика, ми ставсӧ босьтам кусӧкъясӧн, сідз шуам. То есть спорт на селе эм программа, творчество на селе, мастерская развития сельских территорий, арт в село и сідз водзӧ на, ещӧ эмӧсь некымын. И тайӧ став вылӧ колӧ кутшӧмкӧ сьӧм? Тайӧ став вылӧ колӧ сьӧм, да, медым ми вермим кытчӧкӧ ветлыны, кутшӧмкӧ мӧд районӧ петны висьтавны, кытӧні вот местнӧй отделениеным абу на, медым ми вермим сэні восьтыны, колӧ кытчӧкӧ петны. А медым петнысӧ, колӧ сьӧм машина вештыны медым. Ме вот сійӧ ог гӧгӧрво кыдзкӧ, а кыдз нӧ сійӧ, ті кӧ общественнӧй йӧз, да, ті абу штатнӧй сотрудникъяс, да, ті виртуальнӧй, позьӧ шуны, этія сфераяс. И мыйла тіян тайӧ ставыс колӧ, тайӧ ноксьӧмыс? Тайӧ зэв ыджыд возможностьяс сідз жӧ бара сетӧ миян Комиын центр компетенцийкӧд лӧсьыд связьяс и Министерство сельского хозяйствакӧд. Водзӧ вылӧ сійӧ быттьӧ зэв лӧсьыд связьяс, медым асьтӧ петкӧдлыны и кытчӧкӧ водзӧ пырны, вот, госслужба вылӧ кытчӧкӧ мунны. Либӧ карьернӧй возможностьяс. Да, либӧ карьернӧй возможностьяс тшӧтш. Ну и да, и такӧ, в общем, тэ асьтӧ заявляйтан, да? Да, татӧні тэ ёнджыка асьтӧ петкӧдлан водзӧ вылӧ. В общем, интереснӧй тайӧ уджыс абу. Вот сиктыс, мый сійӧ сиктса молодёжь, эм сійӧ ловъя? Эм, конечно, но вот эм миян и Сыктывкарскӧй местнӧй отделение карас, кодъяс том йӧз локтӧны татчӧ велӧдчыны, ми накӧд уджалам тшӧтш. Вот. Кокниджык, дерт, уджавны сиктас, потому что сэні сиктса йӧзыс эм. И том йӧзыс, коді 14-сянь 35-ысь гырысьджыкӧсь, в любом случае ми найӧс тшӧтш босьтам, найӧ лыддьысьӧны миянлы молодёжӧн на. Вот. И накӧд кокниджык уджавны сэтшӧм карын. Эм, наверно, кутшӧмкӧ опорнӧй, ну, ог шу персонажъяс, йӧз, опорнӧй йӧз, да, местаяс вылын. Да, эмӧсь сэтшӧмъясыс миян. Вот коді председательясӧс возглавляйтӧ, вот миян Сизябскын эм председатель Ижемскӧй районын, сійӧ уджалӧ глава сельского поселенияын, но тшӧтш миян дорын председательӧн лоӧ сійӧ местнӧй отделениеыслӧн. Сійӧ зэв ёна миянлы отсалӧ, вот ӧні тшӧтш ветліс фестиваль «Золотая осень» вылӧ Москва, петкӧдліс сэні ассьыс проектсӧ, кодӧн висьталіс, мый кӧсйӧ купеческий дом лӧсьӧдны, медым вӧчны сійӧн точка притяжения населения. Медым том йӧз сэтчӧ локтісны. Бур, гӧгӧрвоана. Ну вот, талун бара тӧдмалім ӧти-кӧ Росмолодёжь, ми тӧдам, «Молодёжь села» организация йылысь, да. И тӧдмалім, мый сійӧ вӧчӧ проектъяс, и вот нӧшта ӧти проект, кытчӧ позьӧ пырны сиктса том йӧзлы, вот ӧні ті вӧзъянныд, да. Нӧшта ӧтчыдысь шуам. Ноябрь медводдза лунӧдз колӧ заявкасӧ сетны. Да. Тіянлы. Мед участвуйтны та форумын. Ме чайта, лоӧ зэв интереснӧй удж и зэв колана. Ми чайтам сідз жӧ. Аттьӧ, Родион, мый волін миян студияӧ. Но а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Родион Дёмин, «Молодёжь села» организацияӧ пырӧдчысь. Став бурсӧ.